Malam ini kamu akan mendengar dan mendapatkan banyak pengetahuan seputaran adat budaya Batak. Buat kamu yang masih pengen, rindu, dan pengen sekali menambah pengetahuan tentang adat budaya Batak, tonton video ini sampai habis. Ini sharing pengalaman kami, karena kami lahir besar di kota Medan, tapi kami punya mimpi dan kebanggaan menjadi orang Batak. Ada beberapa hal yang membuat kita paham tentang adat Batak. Yang pertama, ingkon olo do hita marsiajar bahasa Batak. Na paduahon, ro hita tu angka ulaon las ni roha nang ulaon habot ni roha. Na patoluhon, parsiajari tarombom. Molo marbang pahan ho, lului tarombom sian mulai ginjang, sian Toga Pakpahan sahat tu generasim saonari. Sekedar informasi, di Toga Pakpahan sudah ada generasi yang ke-20, bahkan mungkin ke-21. Lapatanna disi, tarombo ni halak Batak, terutama tarombo ni Pakpahan, jelas ada tingkatannya songon manangkohi tangga balatuk. Na paduahon, saonari aha do kebanggaanmu sebagai halak Batak? Molo binereng do suku Tionghoa, halak Madura, halak Padang, nang suku Karo, na banggaan nasida mangkatai marbahasa ibu, molo pajumpang donganna sasuku di mana. Alai anggo halak Batak, mabiar do patandahon jati diri dohot identitasna. On ma tantangan. Alani i di angka dongan, banggalah menjadi orang Batak, karena orang Batak itu punya identitas dan tarombo yang jelas, serta punya hubungan kekerabatan yang sangat mumpuni untuk terus dikembangkan dan dilestarikan. Boasa dohononnami ingkon jotjot ro tu ulaon las ni roha? Adong hata na tua-tua mandok, pasomal-somal ma dirim tu hadolatan. Oke, sampai sini. Ada yang kurang jelas? Buat kamu yang belum follow, ayo follow. Klik tanda tombol love dan tulis nama dan di mana kamu sekarang berada. Apakah kamu perantau Batak yang ada di Papua, Kalimantan, atau bahkan diaspora yang ada di Amerika Serikat. Semoga kecintaan kita terhadap suku Batak yang di dalamnya ada adat budaya Batak dengan Dalihan Na Tolunya bisa terus terlestari. Untuk itu, ketika kamu punya waktu untuk ke pesta, ayo pelajari. Sekarang kan eranya digitalisasi. Rekam, kawan. Banyak sekali hal-hal yang bisa kamu dapat di sana, terutama apa itu ulos, apa itu jambar, apa itu panandaion, apa itu tarombo. Demikian juga ketika kamu pergi ke ulaon habot ni roha. Ada tertulis di Alkitab, lebih baik datang ke rumah duka daripada ke rumah pesta. Artinya, kita bisa merasakan dukacita dari dongan tubu kita, hula-hula kita, bere kita, boru kita, molo ro hita di ulaon habot ni roha. Jala disi godang do angka parbinotoan na boi sitioponmuna. Terlebih-lebih kalau ulaon saur matua, ada jujur ngolu di sana, ada parpinomparan di sana. Apakah ulaon itu ulaon saur matua? Kalau dikatakan ulaon saur matua, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala nunga sude marhasohotan. Dan satu kebanggaan kita. Gondang Batak selalu menjadi pengiring musik yang membuat kita semakin cinta akan adat budaya Batak. Dung i muse adong parjambaran, adong muse ulos, adong muse somba-somba sian pamoruon molo hula-hula manang tulang posisimuna disi. Jadi, nikmatilah kehidupan bermasyarakat dalam komunitas Batak, dan kami sudah merasakannya, dan kami bangga menjadi orang Batak. Sebagai informasi, bahasa Batak itu sebenarnya sangat-sangat baik. Molo so percaya hamu, dongani ma angka donganmu marbahasa Batak. Lambok, nunur, jala mamboan las ni roha molo rap hita marbahasa Batak dohot angka donganta. Na terakhir di angka dongan, adong do poda na tua-tua na mandok, molo so boi bahenonmu las roha ni angka donganmu, pinomat, unang hansiti rohana, molo tung pe mamora ho saonari. Dalan pasu-pasu ma i amang, dalan pasu-pasu ma i inang, dalan pasu-pasu ma i laengku nang ibotongku, asa gabe godang halak Batak na manjalo angka pasu gabe parhitean sian hamoraanmi. Alai molo tung marpogos pe ho saonari, unang ho mandele. Ingot ma, songon sorha ni padati do anggo parngoluan on. Ula ma ulaonmu. Jala marsihohot ma ho, martangiang ho tu Tuhan i. Jala pos roham, ndang adong na so tarpatupa Debata. Sahat tuson adong naeng sungkunonmuna angka dongan. Sekali lagi, kami dari kreator Batak Culture selalu mengingatkan dan memberikan pesan kepada kita semua, jagalah identitas dirimu sebagai orang Batak. Dalihan Na Tolu sebagai filosofi kehidupan orang Batak, somba marhula-hula, manat mardongan tubu, elek marboru, itu harus tetap dilakukan. Dan lebih uniknya lagi, tarombo atau Dalihan Na Tolu yang ada menjadi filosofi masyarakat Batak sampai saat ini, Dalihan Na Tolu itu tidak statis, tapi dinamis. Ndang sude ulaon gabe hula-hula ho. Jala ndang sude ulaon gabe boru ho. Suang songon i, ndang di sude ulaon gabe mardongan tubu ho. Marganti soring do kawan. Adong tingkina na gabe hula-hula, gabe tulang ho di ulaon angka pargellenganmuna manang di angka ulaon ianakhonmu. Alai adong do tingkina rap sahundulan hamu dohot hamu na marhahamaranggi. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna na marhahamaranggi do gabe. Ala tangkas do binereng marsipaolooloan. Alai di sada tingki ingkon ulahononmu do ulaon sebagai boru manang bere di ulaon ni hula-hulam dohot angka tulangmu. Ingot ma, ula ma, jala parhaseang ma parngoluanmu. Molo di tingki hula-hula ho, na patut ulahononmu sebagai hula-hula, ulahon ma. Molo sebagai dongan tubu do ho, ulahon sebagai dongan tubu. Molo sebagai boru ho, hobasi ulaon ni angka hula-hulam dohot angka tulangmu. I ma asa tanda anak ni raja ho, jala boru ni raja. Horas ma di hamu bangsa Batak. Horas ma di hamu pangaranto Batak. Di dia pe hamu maringanan, ingot ma, bona pasogitmu, bona pinasam, banggalah menjadi orang Batak. Napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, molo tung badanta i padao-dao, tondinta i hot marsigomgoman. Horas ma di hamu saluhutna, salam sehat, horas. bangso.